Mieszkańcy województwa kujawsko-pomorskiego najczęściej dzwonią na kujawsko-pomorską niebieską linię, gdy doświadczają przemocy domowej lub gdy są jej świadkami. Zgłaszają problemy związane z przemocą fizyczną, psychiczną, ekonomiczną, seksualną oraz zaniedbaniem. Pomagamy, udzielając kompleksowego, bezpłatnego wsparcia psychologicznego, wsparcia prawnego oraz w uzasadnionych przypadkach udzielamy zastępstwa procesowego oraz organizujemy mediacje. Dyżurujemy 7 dni w tygodniu od godziny 17 do godziny 21 stacjonarnie przy ulicy Marii Skłodowskiej-Curie 73 w Toruniu, online lub telefonicznie. Każde spotkanie, każdy telefon w kujawsko-pomorskiej niebieskiej linii może być pierwszym krokiem do zmiany.